Moko maitũ etawa a Sweet Melody, ka Yesu kana wendew'a ndende ũsu atũvikĩte mwendonĩ wa sinya ndakĩka nĩ 21. Kyatilĩka vaa mĩtambonĩ ya NFM, nĩ wa kwambĩlĩlya mũndũ wakwa. Wiki mweũ kabisa, vi wiki fresh. Naku nĩsĩ wamũka wĩ fresh mũno. Angĩ mamũka matekwĩa kũthũkũma, bandi yĩthaa na maũndũ mayo mũndũ wakwa. Lakini ningĩ kĩla kĩvo wasũanĩa mathĩna ala mevo. Wasũanĩa ũndũ economy ya Kenya yĩle yu mũndũ wakwa vena vata wa kwamũka tene yu ũlike kĩvalũanĩ. Ũthũkũme na mawĩa nĩ maingĩ. Mawĩa nĩ maingĩ mũno ma kũthũkũma. Ĩndĩ nĩkwĩte ti lasima ũketela wĩse kũandĩkwa. Na kwasya, "Ũũ silikalĩ ĩtitũnenga mawĩa." Mawĩa me kũkũ nza, ve andũ by the way oyu, matathũkũmaa mawĩa ala maasomea. Na mekĩte nesa mũno mbee wa andũ maybe masomie, makwata o mawĩa, they are doing well. Kwĩyĩandĩka nĩ kũseo. Ũu wona wesa kũsũanĩa maisha aa mũndũ wakwa, sũanĩa ĩũlũ wa kwĩyĩandĩka nĩkw'o kũũtethya andũ. O vaya mũũndanĩ mũndũ wakwa wona ũwĩte tũndũ twaku ũmanye, wĩ vandũnĩ vaseo. Kĩla kĩvo, tũikekale mana, tũikekale mana. Mũthenya wĩkathele tũilye mana mwa, mũthenya wĩkathele tũilye mana. Ĩvũavũany'e, ũmanthe o kaũndũ wĩke. Maũndũ nakwĩa nĩ maingĩ ma kwĩka, mũno mũno ta yu ĩvindanĩ ĩno, mũũndanĩ kwĩna maũndũ ma kwĩka, kwĩna kũvũa nzũũ, kwĩna kũtema mbemba. Isu no ivalũa ũtonya kwĩka mũndũ wakwa ũkekĩa mbesa mũvuko, ti sawa sawa. Kũu yĩkala na kwasya kũtĩ mbesa ya ũme, wenda starehe mũno, naku ndwĩ mbesa. Sũanĩa kelĩ. Kũu nĩngĩ ndiũkũthokya kĩlungunĩ kya mĩkinyĩle ũmanthĩ kana wĩthe nĩtwathũkũma. Tũkwatĩanĩe ĩmwe kuma nginya mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩkinyĩle ũmanthĩ na Kamalikia, kana vala vonthe ũũthũkũma, aso ĩla ũkũna mũndũ wakwa tũmĩnengete ndaĩa kabisa vyũ, bora nĩkũetea kaĩndũ sawa sawa. Na asya wesa ona mũndũ atauma, vala ũthũkũmaa, ũmanye kana nũvosaa kĩndũ. Ti sawa sawa, kwoou naku ĩkĩa vitii vala wĩ na maũndũ matĩtha me sawa sawa.